Manstu hvað þú fyrst í jólagjöfi fyrir hann? Nei. Já, það stórt er spurt. Ó, býðu nú við. Ég fekk. Nei, veistu það, ég maður það ekki. Vá, nú man ég ekki neitt. Nei, því mér ekki. Það kemur bara algjör eyða. Ég man ekki eftir hálfri jólagjöf, býttu. Það hljóma ekki vel. Það ekkert einfalt. Ég man ekki svo langt. Þetta spurði um allan listan. Ég man það eiginlega ekki, sko. Í fyrra? Vá. Hvað fékkst þú í jólagjöf í fyrra? Þegar þú gefur sanna gjöf, bjargarðu lífi barna allan heim. Gefðu gjöf sem mun aldrei gleymast. sannargjafir.is